Hai semua, balik lagi sama gue ya. Kali ini gue akan bagikan cara menggandakan aplikasi WhatsApp di HP Realme. Langsung aja ke caranya. Ini tanpa aplikasi tambahan ya, jadi kalian gak perlu install atau download aplikasi tambahan di Play Store. Untuk caranya, kalian ke pengaturan dulu. Terus kalian geser ke bawah, cari manajemen aplikasi. Terus kalian pilih pengganda aplikasi. Nah ini ya, ini kalian bisa pilih WhatsApp nih. Terus buat clone aplikasi. Nah itu udah tertambahkan di aplikasi home kalian WhatsApp. Nah ini barusan WhatsApp clone. Nah ini ya, kalian bisa masuk lagi atau daftar lagi pakai nomor baru. Kalian juga bisa ubah namanya di pengaturan tadi. Ganti namanya WhatsApp WA kedua. Nah itu warnanya udah, namanya udah ganti ya, WA kedua. Caranya seperti itu. Kalian gak perlu install aplikasi tambahan dari Play Store lagi. Kalian tinggal ke pengaturan, terus manajemen aplikasi, pengganda aplikasi, dan pilih WhatsApp. Untuk menghapusnya gimana bang? Kalian tinggal pilih hapus aja, ini hapus. Nah itu hilang nanti, hilang ya aplikasi WhatsApp tadi. Oke, terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa.